Ass-agi, imahat, u ma yebɣa Rebbi, ara d-ibin yisem usleɣmay neɣ l'entraîneur ara d-tawi terbaɛt n ddabex uḍar n JSK. Ayagi, mbeɛd imi, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, asleɣmay Ǧamal Mennad, yellan d aleɛɛab ifazen di terbaɛt n JSK zik-nni, ur yeqbil ara ad yuɣal d asleɣmay-ines, imi ɛla ḥsab-is ur d-yekki ara deg uxeyyaṛ n yileɛɛaben i d-tewwi tikkelt-akini terbaɛt n JSK. I tama-s, Crif Mellal iwɛed belli ass-agi n wass lexmis neɣ uqbel lɛid akken t-id-yenna, ad d-yefk isem usleɣmay ara yeṭṭfen tarbaɛt-akini n JSK. Ad s-id-nsel. Wallah, iban-d kullec, tura neǧǧa-t kan d sser gar-aneɣ, efk-d kan cwiya lweqt, ya ass lexmis, lexmis neɣ, ay a xuya, avant lɛid, avant lɛid, ad t-id-nannonci officiellement, avant lɛid, nettraǧu, avant lɛid, on va l'annoncer officiellement, bac akken ad sen-nekkes ma nuqellaq i les supporters, nekkni nesɛa-t, yeɛni, dayen. Mais ad sen-nini les supporters avant lɛid, inchallah, on va vous annoncer la surprise-agi, l'entraîneur ad d-nawi. Di tama-s, imḍebber nniḍen n terbaɛt-agi n JSK, Mass Murad Karouf, yewwi-d ass n larebɛa awal ɣef ileɛɛaben i d-tewwi terbaɛt-agi-ni akked wid iwumi tserreḥ. Ad s-id-nsel. La première des choses, c'est de voir l'effectif du club. On était obligé de prendre une décision de reconstruire un petit peu l'équipe et de se baser sur un effectif jeune, avant tout. On a libéré 18 joueurs et on a gardé 12 joueurs. Et à partir de là, on a commencé à recruter par rapport à les postes et un Houadj. On a fait une liste de joueurs susceptibles d'être recrutés à tous les niveaux, à tous les postes qu'on a besoin. Malheureusement, il y avait deux joueurs qu'on a gardés comme Malika et Guenoud. Malheureusement, ils n'ont pas accepté de continuer l'aventure avec le club. Tura, ad ken-neǧǧ ad d-twalim kra n ileɛɛaben i d-tewwi s wudem unṣib terbaɛt n JSK, akked iɣenni d kra ihedduren i yellan ɣef wiyaḍ. Tebɛut-aɣ-id.